टीटीएडीसी को धन्यवाद देना चाहूँगा, क्योंकि पहली बार हम लोग ऐसे ड्रामा का जो वर्कशॉप करने का मौका मिला। हमारा Bubagra His Highness Pradyot Bikram Kishore Debbarma जी के नेतृत्व से और हमारे माननीय सीएम मिस्टर पूर्ण चंद्र जमातिया का गाइडेंस से हम लोग ये करने का मौका मिला। हमारे मंच पे उपस्थित हमारे honourable EM mister Kamal Koloi, honourable EM, MDC mister Ganesh Debbarma, जो आए हुए हमारे गेस्ट मिस्टर पवित्र रावत जी, मिस हेमलता जी और मिस्टर जलमणि जी, जिन्होंने अपना काम छोड़ के हमारे बच्चों को शिक्षा देने के लिए यहाँ पे आए हुए हैं, इसलिए हम आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं। Tini oro puilano je chini drama je workshop choli tongmani, ang bai chini final students no puilano ani kha kaham. Tini chwng obono TTAADC o puila chwng omo hai khainani chwng sujuk mankha. Chini Bubagrani naikolphang bai chini Honorable CM twijwngma joto chini Honorable Executive Members, Honorable chini MDC, joto leaders twijwngma chwng tini omo hai khainani sujuk mankha. Aboni bagwi TTAADC haphangno belai kheno hambai. Tei je, teibo hambai rwo chini khoroksa Tiprasa bosongni khoroksa athukiri. Puila chini Tiprasa bosongni bisingo bono first time National School of Drama o bo swrwngwi chini dopha bo sinijakha chini borom gwnang Surajit Debbarma, bono bo belai kheno hambai. Tei chini entire je ICA department ni joto staff bono bo ang belai kheno hambai rwo. Tei khe norok o program no discipline ni norok arrange khaimani bagwi. Chwng tini omo hai nukha, belai kheno tongthokha, chini athukiri rokno omo hai bwskango achukjak nugwi. Chwng sai mano, drama bai bo chwng chini sakni career swnamwi mano. Drama bai bo chwng chini society no chwng change khlai mano. Je negative o tongmani chwng positive twi mano. Kwbangma borok rok chwng kok sana rwngya buba, phiya bini isara, bini acting bai chwng borok ni bwkhano mindset no chwng change khlai mano. Tabuk chini somajo, chini society o kwbangma chini youth rokni je next generation chini athukiri rok kwbangma drugs bai kubulwi tini kami kami o kwbangma chehara kaham kaham nosto wngwi thango. Kwbangma graduate khaijak porijak nukhungni borok rok, gwnang gwnang bwsani cherai rok, emon chini kami amchai tongnai chini next generation hinwi uansugwi khatijak chini thinang rok kwbangma kwraiwi thango. Aboni bagwi chwng tini o TTAADC haphang tini ICA department bwkhaktwi chini chwng o 25th days je drama je workshop khaimani abo belai kheno important, a belai kheno norok bagwi. Tini je chini o kwrwngkuk rok bongni samung khibiwi TTAADC haphango chini borokno phwrwngna je phaimani abo kom kok ya kintu. 25 days phano kwbangma samung khaijaknai tongo, bong family matters, family problem tongo, bongni bwsa bwtwi problem tongo, kwbangma somajo samung khaijaknai tongo. Phiya tini chwngno important ni borok tini chwngno chorwi man bagwi bono belai kheno hambai. Bwskang jorao chwng naidi, chini drama ni bisingtwi chwng kaisa message mano. Chini sikla chara je drugs kubulwi tongmani. O drama naimani bisingtwi chwng bongni uansukmani chwng swlaiwi mano. Nole acting bisingtwi. Drama ni bisingtwi chwng career swnamwi mano. Aboni bagwi jemon chwng doctor, engineer wngna hinkhe chwng science o poriwi chwng ang doctor wngnai, engineer wngnai hinwi chwng science poriwi chwng focus khlaio. Omo haino norok bo acting ni bisingtwi no ang acting kwrwng wngnai, je acting bisingtwi somajo kaham message ri mannai, je nini career swnam mannai, omo hai khe norok bwkhani ma swnam. Tini kwbangma chwng actor, actress no je borok National School of Drama ni through twi borok acting kwrwng phai borok tini bwskango bong career swnamma nugo. Omo haino norok bo sak sakno chikon hinwi ta uansukdi. Norok khoroksa khoroksa rangchak rukphai ni slai phano norok sago teibo kotor eba tamni manwi tongo. Abo norokni Ishwar bo mani. A manwi no nok ta swkangmani. Aboni useful khlai. Je ang kwrwi bwsani achaikha, ang mungsa khlai maya. Amo ya. Aswk kwrwi bwsani achaiphano chwng samungni bisingtwi chwng gwnang wngwi mano. Rang gwnang khe je gwnang wngwi thangma kok ya, bwkha bo tongnani nango. Rang tongmani bini bwkha kwrwi khe bo kwrwi bai baksa. Aboni bagwi chini main khe chini bwkha tongnai, chini intention pure wngna nangnai, nwng je manwi naharo, a manwi no naharwi nwng bwskang abo thangkhe nwng salsa a jaga sogwi nwng sogwi nai. Ang khe plastic nang maya. Twi no nwng jesa phano, mane, thidi. Kintu kwplai kisa khe suma ha bai, ka bai sinai. Nwng satung no jesa phano nwng bera ni kasudi. Satung bera no kasu hwnkhe, phati mankha o satung khe bini pohor khe prai thanai. Phiyaba, nono kasunani bai kwbangma borok phainai. Nini talent no kasunani bai kwbang borok phainai. Nini naithokno keleng kwbangma borok phainai. Abono norok kha ta bai di amo bai. Tamni hwnkhe, kwbangma gyani guni borok kok samani tongo. Je buphango bwthai kwbang, a buphangno bo belai naikolo. Tangwi a bwthaino chanani bagwi. Je buphango bwthai kwrwi, a buphangno kebo naisikya. A buphango bui bwchana phano se tabuk nango buphang tolao. Tamni hwnkhe aro tok baja dani phol khi phano. Amo hai. Phiyaba norok tini buphang bo bwthai gwnang hai norok bo tini khoroksa. Aboni bagwi tini o drama ni bisingtwi norok bo kwrwngkukni thangdi, nwng khoroksa swrwngnai nwng tei duijono phwrwng mana twi. A duijono phwrwngnai tei duijono phwrwng mana twi. Amo hai kheno chini dophao twrwk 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 khe change system thangwi algorithm system khe thangwi chwng chini somajo chwng kwrwng kwplai wngwi phwrwngnai. Jemon chini khoroktham je phaijak, chini North East ni simi ya, all over India ni borok chini athukiri rok. Khe borok chini bongni ashirbad chwng manna nango. Bongni ashirbad, borok blessings norok hai khe o swrwngmani bisingtwi norok rwngwi thangkha khe bwskango norok bo haino hai norok kwrwngma haino tei khoroknwi no tini o jaga koijon no total chini swrwngnai rok? 19 tong total. 19 bisingo 19 kwrwngkukwi thangkha khe khoroksa khoroksa borok 90, tei khoroksa no kwrwngkuk bwswk khai? 38 no bwla na? 38. Tei 38 kwrwngkha. 38 no teisa tei 38 tei 38 kwrwngdi. Chain system khai. Omo se chini nwng kwrwng hwnkhe buino phwrwng mani abono se kwrwng. Nwng kwrwngwi nwng sak sak khabai nanani, hui nanani abo kwrwng ya. Ya, omo se hamnai se. Ang bai tini belai kheno hambai ma rwo, norok khoroksa khoroksa khe norok je aswk interest phunugwi norok tini omo hai khe attend khlaiman bagwi bwskango ICA department bwkhaktwi, chini TTAADC hapang bwkhaktwi, norokni je music hamjaknai, culture hamjaknai, dophano hamjaknai bagwi teibo kaham kaham events tubui tongo, norok kha bai swngdi, salsa norok dophano athukiri kuchuk kwplai bo hayung sinijak mana twi. Norok kha khoroksa khoroksa khe chikon hinwi ta uansukdi. Tini bo kotor mano, tewaisa phuru no kotor wngnai. Nwng tini kotor wngwi bono nono chikon nai mano, phiya salsa nini o talent, nono ek kaisa jaga tuni liya no, bono no ma ka, gwnang bongwi mana harang. Ye o mai chini bwkha ma swrwngnai. Ang bagwi nwng bo hamdi, buini bo hamsaridi, dophano bo hamsaridi. Ye abo sisi naharmano. Ang bagwi norokno khoroksa khoroksa khe ang belai kheno hambai rwo, tei kha kaham yapharo, tei norok o jaga participate khlaiman bagwi, tei wngsung tongthung, wngsithung, norok jotono kaham kwrwng tongdi, jotono kaham tongdi, jotono haino hai hambai rwi, ani kok samani sungwi sithung, tei tini program bono kholopjak sithung. Hambai.